Merhaba arkadaşlar, benim adım Melek. Benim adım Seda. Bu videoyu daha yeni çekiyoruz. Yani bu YouTube kanalımızdaki ilk videomuz olacak. Bu ilk videomuzda bir slime yapacağız. Yani daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Evet. Bu Micron'un su bazlı yapıştırıcısı. Her yerde bulabilirsiniz. Kırtasiyelerde ve marketlerin kırtasiye bölümlerinde bulabilirsiniz. Ilık suyumuz ve borakslı suyumuz. Bir su bardağı suyun içine bir çay bardağı kadar borakslı su katıyoruz. Ben önceden yapmıştım ve parfüm şişesinin içine koydum. Daha kullanışlı oluyor öyle. Ve boyamız. Fosforlu kalem. Evet. Bunu nasıl yapacağımızı zaten göreceksiniz. Çok zor değil. Evet. Bir kabımız ve bir kaşığımız. Arkadaşlar evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar genelde bu yapıştırıcıyla çok güzel sonuçlar alınabiliyor. Zaten izlediğinizde de görebileceksiniz. Biz YouTube kanalı açmadan önce bir sürü yapıyorduk. Tıraş köpükleriyle ve değişik şeylerle yapıyorduk. Evet, saç kremi falan koyuyorduk. Bir kere şampuan denedik, olmadı. Size de önermiyoruz zaten şampuanla yapmayı. Evet, köpürüyor. Evet, çok pis köpürüyor hem de. Biz bunu akıl edemedik. Şimdi arkadaşlar su koyacağız. Ve bunun ne kadar göstereyim size. Kaşıkla göstereyim. Göz kararı, çünkü bazen olmuyor. Yapabilmiyorlar yani. 1 2 3 Tatlı kaşığı bu. 4 5 6 bakalım. Sıvı ama kıvamlı bir karışım olacak bu. Biraz daha katmamız gerekiyor. 7 8 9 10 yeterli oluyor arkadaşlar genelde. Evet, yeterli bir sonuç elde ettik. Biz bu videomuzda içine hiçbir şey katmayacağız. Videoyu gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ve boyamızı katacağız. Sadece başka bir videolarda içine tıraş köpüğü ve benzeri şeyler katabileceğiz. Evet. Bu da genellikle her yerde bulunabilir bir şey. İlla bu olmasına gerek yok. Guaj boya, başka bir boya da olabilir. Yani bence bunu kat yani. Çünkü fosforu falan çok güzel oluyor. Evet, elini batırdım. Bu kadar yeterli mi bakacağız arkadaşlar. Ellerim boyalı bir şekilde yapacağım. Artık her şey boya olacak. Bence güzel oldu. Bence de güzel oldu. Arkadaşlar rengi şöyle bir renk. Yani şöyle gösterdiğiniz gibi turuncu ama fosforlu. Videoda belki sarı gözükebilir. Şimdi bunu üstten gözükeceğiz. Sedacığım, bunu arka kameraya alır mısın? Tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi borakslı suyumuzu ilave ediyoruz. Borakslı su slime'ımızı katılaştırmaya
yarayan bir şey. Aktarlarda ve Lokman Hekimler'de bulabilirsiniz. Zaten çok uygun bir şey. Ben küçücük bir poşetini 1 TL'ye mi falan öyle bir şey almıştım. Ne zamana kadar katılaşırsa o zaman bırakıyorsunuz dökmeyi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş katılaşmaya başlıyor. Bunu arkadaşlar böyle saklama kabında muhafaza ederseniz kurumaması daha az bir sürede oluyor. Toplaşıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi elimize alacağız, kontrol edeceğiz. Arkadaşlar şimdi elimize yapışmaması için birazcık boraksı su değdiriyoruz ve her tarafına değecek bir şekilde. Evet arkadaşlar, kıvamı çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Rengi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Biz biraz daha oynadık. Evet. Bunu oynadıkça iyice şey yapıyor. Aynen. Kıvamlaşıyor. Evet. Yani biz çok sevdik. Size de tavsiye ediyoruz. Evet. Ve videolarımızın daha da çoğalmasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. 50 video sonunda kamera arkası gibi Evet. işte öyle videolar Değişik, çekeceğiz. eğlenceli videolar çekeceğiz. Sıkıcı olduysa sizden özür dileriz ama beğendiyseniz de teşekkür ederiz. Ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi severiz.